Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres informa ba jornalista sira, ohin kinta-feira, loron 4 fulan Abríl tinan ne'e, relasiona ho membru PNTL balu ne'ebé idade avansadu ona, maibé sei enfrenta hela problema kona-ba saláriu. Tanba ne'e, governante ne'e promete, iha nia mandatu sei tau prioridade ba problema ne'ebé membru PNTL sira enfrenta. Durante ne'e, nia observa katak, se la rezolve lalais problema saláriu, mak membru polísia sei servisu ho baruk-teen liután. Ida-ne'e mak rezolve problema polísia nian. Polísia nia problema, ohin ha'u temi imi rona hela. Balu nian, veteranu sira-nian. Para. Sira uluk krize 2006, ita rezolve sira-nia problema. Ne'e para ita rezolve, ita para ita hotu ona. Ita haree mós kona-ba sira-nia saláriu. Ita haree di'ak fila fali hotu. Para depois, ita haruka sira servisu ne'e di'ak. Ó kuandu la hadi'a nia saláriu, ó kuandu la hadi'a nia vida ne'e, ó dudu nia mak nia la bá ida. Nia fila nia hirus tan, nia la'o ho murmura ba nia la halo servisu. Mas ó kuandu hadi'a nia saláriu di'ak, ita halo di'ak. Ó manda de'it, ó ko'alia de'it sira halo hotu kedas. Ne'e, ida-ne'e mak ita presiza. Ita presiza forsa profisionál ida. Ita ko'alia ne'e katak indika ba saida, indika katak ita presiza hamosu forsa profisionál ida. Polísia profisionál ida para sira hala'o servisu, hala'o servisu di'ak, sira hodi proteje povu, proteje nasaun ne'e ho di'ak. Atu nune'e dezenvolvimentu bele la'o di'ak. Para depois sira mós bele kaer metin iha joven sira, para joven sira labele halo problema. Ida-ne'e tama hotu, ne'e mak ami sei rezolve sira-nia problema. Sira rezolve hotu katak ita liuhusi prosesu ne'ebé ohin dehan reforma ho di'ak. Pelumenus nia sai ba hanesan komandante ida-ne'e nia reforma ne'e ho di'ak, para nia hela nia moris di'ak, coitadu. Nia komandante tiha, anak buah barak sai fali ba nia ba, ó kerai la kerai kerai ba ne'e. Ai, araska. Iha oportunidade ida-ne'e, nia husu ba membru PNTL tomak atu servisu iha sosiedade nia leet ho profisionál, no labele inklina an ba partidu ou arte marsiais sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.